ana chan u hitin, kum 50 Pakai phatna itoh nau, gamthimna itoh nau, hetjingna, lum Jubilee song hondohna inei diu ahin, hiche phat hinla dingin, Upa Danmang, Executive Chairman, ECA, ama phat ipe tauvin ahi. Pathen in phat pha eimusah uva, gamsung boina hahsatna, gal le tol, boina chom chom jongle tungkah phat na, Pathen, eiho Pathen in akitahna, achate dinga luma kisonna tunia, mi masa lamkai ho, jamtah lamkai ho henlang, Pakai lhacha ho, missionary ho, houbung lamkai ho, mi jouse, ijat masanga hi, Mission and Evangelism Department, Golden Jubilee, Pathen in eipuinau, hiche phat mang thei tah jeh uvin, amasapen pen in, Hatchungnungpa Pathen thangvahna kahin pen. Tunia hung khom, mi masa ho, pate ho, nute ho henlang, tuni geiya Pathen lenggam natong ho le, houbung chom chom a mun tina pat a hung ho jouse nabonchauvin, tuni kin thempu khat hina in, Jubilee chibai kahin peuvin ahi. Mi tamtah hi ading atamjo hijeh in, phat sottah man ding jong kiphatlam aumin. Ipi jongle khat le ni gaseidoh nom uvin, ikhang khat a Jubilee phat man kiti hi, khang vangpha, mi vangpha tah ahiuvin, keima jeng jong kakigel in. Nitang jong kagel in, jan nilhah phat jong thah in kagel in ahile. Chapang cha hi, akihi nalai vangin, ECA Silver Jubilee phat ho ana kihe pan tan, abanin ahung chen, chule tunia hi, ECA langa hi Platinum ho in amang tauvin, department chom chom hon, Silver Jubilee, Golden Jubilee, Platinum, adang dang iman ho, chulai, song kiphut se mong mong jong hi, isim a ahile, song hi 15 langa umin, department chom chom ho pat a. Hiche khang khat a kaum kha hi, vangpha kikisa in tabang chun, tu khang a, Jubilee akum akum a phat phat na, Pathen in eipuina ho, imit tah uva imu thei ho hi, nu le pa te le khangdong ho, loi le pai ho hijongle, Pathen in ilungset uvin khang vangpha ihiuve ti jong hi, Pathen loupina dinga kaga phondoh hihen lang. Chun tuni hin, mi masa ho, chule senior pastor ho, Pakai lhacha ho tamtah um jongle, Jubilee Committee, chule Mission, Central Mission Department in, keima lhasam pen hijong lang, chulai muna, hiche kin a ding in kon jeh uvin, committee ho jouse chunga kakipana thu kahin phongin, ajou le platform dang kanei lou ding jeh a chu sung mun hijongle kasei thei thei, kahin sei ahin. Ahin achaina a kasei nom chu, Jubilee iti hi ikhang a hung lhung a, iman a kichai jeng a, dah ichup ma pengkol kimun a kichai jeng hivang le, i Jubilee iman u hi mohseh hiding ahin, eiho khang a, keima jong nangho jong, Jubilee ti teng le Bible a chun tamtah um jongle, a meaning le akimanna jeh chun, eiho phatna dinga khat le le kaga sei nom chu, kichamna tamtah um lah chun, Pathen toh kichamna nei angai jin chule, miho jouse, tuni hin Jubilee toh kilhon in, iji icha, iloipha ho ham, ahilou le imelma ho ham, ngaidam theilou hi dai koi ho jong hi, ilungthim uva ngaidam jouna lungthim inei lou uva ahile tuni i Jubilee u hi mohseh hiding ahin, mi jouse, Christa thisan jal a, Pathen mi ngailutna jal a, Pathen in eiho eingaidam bang uva, mihem chunga achesa le phat hung lhung ding ho a jong mi ngaidam jouna hinkho nei thei dingin Pathen in i Jubilee u phatthei boh peh u hen lang. Pathen thu khat, mun ni tobang hin simdoh inge kating. Thempu dan, Leviticus bung 25, chang 10, 11 na gasim u hitin. Chule kum 50 lhin kum chu kum theng ahi ti nanghon naphondoh uva, agamsunga chengte jouse henga chamlhatna naphondoh peh soh kei diu ahi. Hiche kum hi nangho dinga Jubilee kum hiding ahi. Aban kit le, Samuel khatna bung 7 chang 12 na a chun gasimdoh kit u hitin. Samuel in songtum khat alan, Mizpah le Jeshanah kikah a aphutdoh in, amin jong Ebenezer asah tai. Ajeh chu, hikoma hi Pakaiyin eikithopiu Ahi, atina ahije. Pathen in athu ibonchauva ding phattheiboh peh u hen lang. Tuni hin, Joshua bung 4-na chang 20-na lang chu sima jongle, Jordan a pat a song 12 ahin lahdoh ho chu Joshua in Gilgal a aphut tai. Chuchun achate hovin apate ho ahin doh a, hiche hi ipi jeh a kibol ham, ipi vetsahna ham ati tengle phatechan aseipeh diu. Pathen in Jordan vadung jeng jong chu tolgol a eijotsa u le, melma kon eihuhdoh nau, Pathen in eiumpi nau ti akhang akhang a mu thei dinga Joshua song aphun ho ina mu uvin, hiche toh kilhon chun tuni hin, thusim hung kijop bebe na dinga, hung kijop matmat na dinga hi lamkai masa hon jong kikhopna lang seitauvin, 1976 ma chu gamthim hung kiphudoh dan ho le lungkai phuna pa thusim ho ina seiyuvin. Hitobanga chu tunia lamkai masa hon genthei hahsa Pakai dinga ana kipehdoh jal uva tunia hichan ilhun theinau toh kilhonin, mission adeh a gamthim ina ti ho uva lamkai masa ho jouse tuni hin ache masa ho le tuni chana damna la ho jouse chunga jana kahin pen, chule tuni chana hiche lamkai hina abanban hin la a tutua lamkai ho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, Mark bung 16 chang 15 chu sima hile, Pakai Jesu Christa vana kalkon thupeh lenpen chu the Great Commission chu, nangho cheuvin vannoi leiset kol kimvel a kipana thupha gahil lhang leuvin ti ahin. Hichu Pathen in unau toh ding tam ding tamtah nang a thupi pen chu lhagao mang huhhingna ding, lhagao mangthah matdohna ding hi kipana thupha seiphong ti ahin, eihon ithupi vang ECA te thupi thum lah a jong chun kipana thupha seiphong jing houbung hiding ti ahi toh kilhonin tuni 1976 ma lamkai masa hon Pathen thahat vanga iti gamthim natohna pan u ECA Mission and Evangelism Department Golden Jubilee song kiphut hi amun jousea, chule tuni aja jouse le laitah a hung mu jousen Pakai Pathen kitahna le hichan chan Pathen in eipuina ho hi ama loupina ding le hiche song hi eitia chullouva pah jing dingin keima Pakai lhacha Upa Demmang in hiche Mission and Evangelism Department Pathen lenggam natoh melchihna dinga kum 50 lhinna Golden Jubilee song hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahong tan ahi. Lamkai ho chun, song hi monument tamtah a thusim, chule mission natohna thusim hetna dinga abonchan kijih jongle, amalang bou hi nahin simdoh ding ahi ati jeh u chun, Mission and Evangelism Department Golden Jubilee 1976 ma ana kiphutdoh tukum Pakai kum, kum 2026, kum 50 lhinna. Chule chulai a hin, Pathen ngaitohna ho, mission field ho, a map a kijih in, thupi chu ahile, gunchu tah in Pakai natong jing un. Inaugurated and dedicated by Upa Dema Haokip, Executive Chairman, ECA, on 8th February 2026. Hiche song hi mi jousen Pakai Pathen lenggam natohna ding le anatohna melchihna dinga kiphut ahi toh kilhonin, ajah bol cheh a, koitobang helouva ahiloule aman imacha sela phat anei louva suse tongse umle chun ngaidam hintin, amavang chu hetna sa amusit jeh hima, hitobang song hi jabol anei lou tah bol ama le Pathen le ama kikah hi ding ahi ti hi tunin mipi jouse ijabol cheh diuvin iga phongdoh uvin, Pathen henga, hiche Jubilee song ihondoh toh kilhonin themsona taona keiman nei kate. Akhang akhanga achate ho kingaina tunia keiho Pathen, ka Pau Pathen, nalungsetna jeh a nangin mi masa ho hatlou tah, lhasam tah, amol tah hung kipan hijongle, nana manchah a, olcha cha hung che 1976 ma hiche gamthip natoh hung kipan a, KCA, ECA, nangma lenggam natohna a, ban hung che hung che a tunia Pakai kum 50 chan neipui lhung jauvin, chuho jouse nami lungsetna, nami khotona, nangma Lhagao Theng umpina kicheh tah a kamu jauvin, Hallelujah, Hallelujah, tin namin theng loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Amen. Pakai Pathen, tuni hin che masa ho chan kageldoh uvin, nalenggam a nagenthei hahsa chan kageldoh uvin, tunin amaho toh ban thim tong thei neikoi ho hi, nangman aban ban a khang kiphasam lou ahin, nalenggam natong ding, ahitia gamthim a natohna, mission field a natohna ding ho, lunggel ho neipeh uva, missionary vision ho neipeh uva, mission field ho khohsahna, lhagao mang ding khohsahna houbung a neikoi nalai jeh uvin, kakipah in namin theng loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Tunia laiya song kiphut hi, mihem bol hihen lang, lamkai ho bol hihen lang, chule ahung kitongdoh jouse, Pakai, hiche hi athupi pen ahipoi, amavang nangman neipui nau le nakitahna ho hi, hahsatna mun, tina thei mun, manthahna thei mun a jong chubang chu nangman neihin pui galkai peh uve ti hi, tuni khang keu hilouva, khangthah te hon jong ahin het mat mat uva, khang kijop mat mat nai chi hi, melchihna khat a hung panga, tule khonunga hung peng ding kachate katute ho khang a jong, nalenggam natoh ni nangma hung kit kahsea, pontho tah le lhasam louhel a, kathupiu banga gunchu tah a nangma natong jing houbung hidingin, avel in nahenga katao kit uvin ahi. Loupina jabolna nangma hung changin lang tunia hiche kin kibol ho jouse le, hiche namin loupina dinga Jubilee song kiphutdoh hi, phatthei neiboh peh uvin tin nakhut thengtah Pakai Jesu Christa minin kahin lhandoh in ahi. Amen. Kakipah e. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Amen. Eiho go ahipoi, tua hi, hilaiya um ho go hilouva, ECA houbung mi, khopi a um ho, mun chom chom a um hon jong, avet thei dinga live streaming ibol jing ahiuvin, hilanga khu kigon tup jing ahi lai ahin, i program jouseu hi, khonung jongle, ina vet theina diuva, lamkai hon agon toh agon khat chu ahin.